Live ma? Live. Kardom, Karbi Anglong arat kedo-an aphan. Aphrangsi pini ke Sertalin Karbi Riso Nimso Rong Aje mate Karbi Youth Festival kejutsi arni lo apot kadokave labangso Sertalin Karbi Riso Nimso Rong Aje ahirjume pajirlo lapen pini kejutsi arni apotsi kadokave ta laso jutang karcho along kachetodunji, alir alon kachipidunji aphansi choningrilo nelitum ahin pen. Si non nelitum kedobom adim ke lake dak Khatkhati Bongrung arong lo ke di ho, tobe kesang ke. Bongrung arong, tobe kesang adim lo. Si non nelitum kapaleji abang ke lake Hanjanglangso an lo. Lasi lapu nat apirthe kopuson angdeng ansi kedo ma abang ke atumi live along ta penang an ke than ke than ponlo. Sita non ta than sule thotlo. Lapu ke Karbi Anglong kalidet ateng lo ya. Lapu an angdeng si nangleroklo. Emethang alongri arlo amatsi ilitum ke pu ke isi kachepetheji atovar amatsi angkrak amatsi ave lapu an adim lo. Si tobe dak vang pen ta dak ta chinilo. Lapu Khatkhati nat kedo arat atum ke choklem chodam kerengji aphan ta sungpik. Lapen choklemdun chit sita ha bang kona mana aso aber si choklemdun nang, bang atam aje sita ke kereng nang lapu an lo ya. Si ha nane Chennai tang ho, ha nane Bangalore kachongdat ateng lo ke di. Bang akengpak aber dodun pensi tam aje si cheparengdun nang lason lo mati. Lasi ili ta methang alongri arlo pu ehem atiko along ke dak ahemphu lo pu ateng kachedolongji aphan mantu lo itum kelong koso laso abang. Dak thedung thedung a factory punon, industries punon, alangtum kar-i abang ke dak Karbi atum angbong ta, tribal atum angbong ta keplang kephi atum dolo. Atum le dak nangklem nangdam te methang akhei isi ok bisi along kachoklemdun ta ili eman apeng damde mati di. Ta ning reng mesen, ning karong si do. Methang angbong ke komatne plang phi-o chingthur-o te ning si arong lo. Sita non ba, dak bang aber dodun kok pen choklemdun nang abang ke emethang alongri kalidet ateng. Lasi don atum rap atum ningje bomlo, ningje piklo lapen ningje bomji lang. Karbi Anglong ke ilitum ke non ningkan 10 15 aphi lo pulo tangte ilitum arideng pen ke phlutdutpo, abe si phlutdutpo. Mo ilitum abe phlutdut aphi arangso odong ahut si chesong nangpo kachehang ke ilitum ke-ot pechi pon-elo. Lasi non lake unlang, itum jakong dolangpo apor ahut si ilitum klem nangpo, dam nangpo, non si chesong patangdet nangpo la. Un ke. Ha komatne Modi aphan le pakroi neng alam ave, Himanta aphan le pakroi neng alam ave, dak Karbi Anglong Diphu ehem achatai along. Keklemji atum ta komatne ke Ronghang, komatne Rongphar, komatne ke Teron atum si klemji ke. Pi apotsi klemkledet lo ante. Ha bang aphan le kachiki neng ke le emethang amonit mati. Lasi nangli, neli, nahok asong, nahok aparty, nahok adhormo along le do sita laso alongri kejokji aphan ke ilitum la keche kebe parok amen ingthan nangji pu abang ke la kechedon sar nang, elam ede eklai vet do nang itum. Lasi choningri pu lahelo atovar lo. Itum chok jamlo pulo tangte lake pleng un-elo lake. Kadokave ta chedon sar nangpo, eklai vet nangpo, lahelo. Lapen pini laso achatai pensi choningrilo, pini ke rong aje ta kejutlo apot. La rong aje jutdet aphi abang ke song do-an atum aphan si choningrilo. Laso keklem aphuthak, laso kemang aphuthak keklem vek nangpo pu ardi nangkepidunji aphan. Lamthe chipirep tha pusi choningri ingtunglo. KSA aro ko-an ma kedo-an ta lamthe chipirep aphansi choningrilo. KCS pen kechenglok, Karbi Lammet Amei pen kechenglok. Dak KSYC dolang, anparta kaprek kaprek asong dolang. Ne neli pu-et un-edetlo. Hamphang asong kedo-an, lo charli asong kedo-an, jutang asong kedo-an, lammet asong kedo-an. Dak hamphang isi along kopi asong ma kedo-an atum sitame laso aphuthak la parok amen ingthan nangji pu abang ke lamthe kachipirepji aphansi nelitum ahin pen choningrilo. Itum arjap thip nang, pachundet nang, akaprek thang ta mathanglo, pachundet nang. La ingthanpetlo pulo tangte itum joi ke jovan, joi ke jovan po ke. Lahelo, akenang ke. Lasi lamthe ta pi-ong-elo, akemang ta isivetlo, muthe non ke Kosonsi monit atum aphan kachesong along kangthurphlut pu ma pu abidi si kachiri loklo. Lamthe pen anvetlo, nonke komatne aphan sandam thotthot ke un-edetpo. Lasi kachesong along anuttin ta methang methang si thur nangpo, hala comfort zone mate rengmesen adim pen ke nangbar nangpo pu matha ra. Kadokave ta non ephong munthi parsik thura, nangkebar thi masi chiningrilo. Lapen ilitum along la kaprek kaprek atum mo nangkejap, kopine alam chidin meme, chipu meme, chejong meme, chesorsa meme alam nangkeklang anke lahai ke ilitum ardi pidun nanglo. Si rat aphan chiningrilo, hala lam kachebok thap, pupu, kachekoi thap, halahai along ke ardi chipidun nanglo lake. Lahai kachebok thap, kachekoi thap along ardi pidun ronglo pulotangte ilitum kemang ke phlut dut lake, kekjuk pu lake. Bang abu pu divert pu he, ha ahin kaprek si chok pu lake. Lasi kapaleji konama la damthor nangpo. Nane ahin kaprek komatne nangkevung pon nangpasui pon ke hapu ke suidun nanglo. Lasi non amat ke lahai lam kachedan un thap ta ington nangpo, lam kachebok thap ta ington nangpo, halahai ington thaino. Ilitum akimi akechok alam le chethan nang, akimi akechok along le jakong chipi nang. Lahelo. Lasi chiningrilo kadokave aphanta. Oh, pu ilitum Hanse akehai ta do, lapen pu itum Vothatlangso West Karbi Anglong alangli APHLC General Secretary lo. Yang kechengsi pu alangli Hanse aphan ithe thini kethan ponji aphansi choningri ponlo. Pini an ke ni 52 keplenglo. Lapen non ladak nelitum Khatkhati border, Nagaland border adung si dolo jo. Lasi arvi ar-i le lang pusitame dak abang ke Karbi puke ketheklong ing-arpiklo. Emethang methang Karbi Anglong sitame non pini arni lapuson chemandet. Ilitum anuttin chinilo Bokajan lapu akedai an abang ke itum Karbi aphai abang ke avepinlo, lapen inglong aso atum sitame pu abang ke jumpik anlo. Lasi nelitum lapu non ladak Khatkhati along Dimasa lapen Garo, Boro atum sitame inut banghini atum nangchetongdunlo. Alanglitum sitame laso kachesong along abang ke ho-or lapen hirjume nangpajirdun si theklonglo. Alanglitum ladak kedo sitame siksakpik pusi nangthanlo. Lasi alanglitum sitame laso kachesong along abang ke nangcherap nangchetudunji aphansi moral support abang ke alanglitum sitame nangchepaklanglo. Lasi pini an ni 52 plengdet an abang ke ilitum council pen abang, council kejapon CEM akehai Tuliram Ronghang, alangli sitame amethang non kacheklem nangji akam sitame cheklem vekthedetlo. Arat aso atum chesongbom vangbomlo. Tame pini arni abang ke kopi apotsi lapu-an set keng abang ke dam kachepaduklo. Kopi apharman lo puke alangliphan sitame thandam, kethandam abang do ting-eng melo, chini thailo, laso chini thai pen sitame non abang ke pini jongjong ale aphan politicize lason aphansi alangli abang ke klemrong. Lasi lason kalidet ra hala ahokpet alangli sitame akeng pen kedam Karbi Anglong adangsi kedamji kachesong along abang ke alangli ta chini pamelo, non Karbi Anglong along ilitum kopuson angdengsi kedo ma, ilitum akai atum marginalize avepin thangjang lasonsi itum theklonglo. Lasi non lapuson apor ahut sitame alangli keklem nangji asai sitame cheklem thekthebom lang pulotangte siksak kevangji arni abang ke Karbi Anglong abang ke ilitum arideng pen damjuipo. Lasi non alangliphan sitame puthot puthu ingtung la Karbi Anglong kacheraikomji aphan pulotangte non la ilitum kachesongbom along alangli sitame ardi pi pen keklemponji aphan alangli sitame aning hangvek nangpo. Lapen klemkle damde pulo tangte alangli CEM anghoi along kangni abangke a-ot si choklim kalidetpo. Athema rat atum akar-i det, rat det atum kar-i. Lapen kachesong atum sitame dolo. Laso kachesong voter list ingthan serak nangji. Karbi Anglong Autonomous Council methang a voter list do nangji pu laso kachesong. Emethang apharman anta chesemar ingtungte pute kopulo. Lasi chu Longvok kecheng malom Iroi angbong along CEM akehai kaningjedun, nang kaningjedunlo. Longvok kedam lake methang jongjung ale aphan chot pusi pu. Lasi methang jongjung chot kalilo. A voter list le ingthandetlo. Karbi Anglong Autonomous Council a rule semardetlo pulo tangte, oh, kardom. Karbi Anglong Autonomous Council a voter list prepare pame lapen selamlo pulo tangte, itum vet la nelitum kachesong vet atum le ale kelongji kalilo. CEM pen chenglok MP, MLA lapen kaprek kaprek dak Karbi Anglong arat do-an inglong aso-an ke ale longpo. Lasi methang jongjung ale lapu abang kalilo. Netum apharman sitame ale dopo. Netum kadokave apharman sitame chesong pilopo abangsi alangli kamatha abangke non abang do nangpo. Lahenlo. Ne, dan de lo. Oh, chok, chok. De, jata nelitum kirap lo de. Permission ni chitong na. De, de, kami jumlah de. Dak Khatkhati ahithi lo. Ladak ke Karbi Anglong pu ilitum kachipu ke lake chemang hagi. Athe dak ke arvi ar-i le lang ta dak ke. Te atum methang amonit pu theklong ingarpi thangjang lo. Lapen chojor cholang kulat kebi pen danglok. Pirthe kachingthur amo ta dak ke hong pen kevang akeche kebi si nangpleng, nangpleng huplo. Lahenlo.